Sôn am swyddi, Rôl Labrwr. Dyma Julian, ac mae e'n labrwr ar safle adeiladu. Mae ei ffrindiau ar y safle i gyd yn ei alw'n Spud. Mae Spud yn gweithio i wybod Dixon. Maent yn adeiladu llawer o adeiladau gwahanol, fel ysgolion, ysbytau a thai. Mae Spud yn mynd i ddangos i chi ambell beth y mae ef yn ei wneud yn ystod ei ddiwrnod gwaith. Felly, ffwrdd â ni. Mae Spud yn gweithio ar y safle adeiladu, lle mae ysgol newydd yn cael ei adeiladu. Fel rhan o hyn, mae wedi gorfod cloddio ffosydd. Mae Spud yn sicrhau ei fod bob amser yn gweithio'n ddiogel. Heddiw, mae Spud yn codi ac yn cario deunyddiau i wahanol rannau o'r safle adeiladu, ac mae bob amser yn gwirio gyda'i dîm beth sydd angen iddo ei wneud cyn iddo dechrau gweithio. Yna, mae'n casglu'r holl offer y bydd ei hangen arno i wneud y gwaith. Mae Spud yn cymysgu concrit ac yn defnyddio berfa a bwced i fynd ag ef i mewn i'r adeilad. Weithiau, mae'n gofyn i bobl eraill ei helpu. Mae'n defnyddio'r concrit i orchuddio'r tyllau yn llawr yr ystafell y molchi. Mae Spud yn sicrhau bod y tyllau wedi gorchuddio'n iawn, fel bod plymwyr yn gallu ffitio'r ystafelloedd y molchi. I wneud y swydd hon, rhaid i chi allu gweithio gyda'ch dwylo. Gweithio ar uchder. Dilyn cyfarwyddiadau yn ofalus, ond yn gyflym. Mae angen i berson sy'n labro hefyd. Weithio ar pen ei hunain. Ac fel rhan o dîm. Mae Spud wrth ei fodd yn labro, oherwydd ei fod yn mwynhau gweithio yn yr awyr agored a gyda phobl eraill. Os hoffech drafod eich opsiynau neu ddysgu mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 528 4844 neu ar y we drwy'n gwefan gyrfacymru.lliw.cymru. E-bostiwch ni ar post@gyrfacymru.lliw.cymru. A dewch o hyd i ni ar y cyfryngau cymdeithasol ar Instagram, Twitter, YouTube, Facebook a LinkedIn.